Асыл арна телеарнасын баяғыдан білем. Арна болғаннан кейін әртүрлі пікір бар, әртүрлі ой бар. Ол пікірлердің бәрі көп адамның білмегендіктен болады. Ең бір келген мақсатым, қазір ашық көп шулы, бұл енді дің заңына байланысты. Оны ашық айту керек, шулап жатыр, жан-жақтан жазып жатыр. Мүмкіншілігіне болғанша біз көптеген ішіндегі қарама-қайшылықтарды алып тастадық. Бұл жерде ешкімді қинап шектеу деген ондай мәселе жоқ. Қазақстанда қай арна болса да, сол қай арнадан кем емессіздер. Біздің тарапымыздан тек қана қолдау, сондықтан белсенділіктеріңіз артсын. Енді мен Асыл арна сіздердің істеп жатқан жұмыстарыңызға қазіргі мүмкіншіліктеріңізбен бір жоғары деңгейдегі баға қоюға болады. Халыққа жұмыс істеп жатыр, біріншіден Қазақстан халқының біріктігіне жұмыс істеп жатыр.